Karai Kasang kaba ai langai mi naw bai san mayu hku re. Ya anhte ndai business partner ship hte seng na ye. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, bungli rau galaw jang galoi mung hten mat mat re ye. Galaw hkat na pra mat wa ye. Dai gaw hpa baw a majaw dai hku byin ai. Rai nna dai hku business partnership galaw jang e, hpa baw ni anhte hkyen lajang nna, kaning re baw tsa chup ni galaw ra, anhte gaw loi mi a na ai, jinghku masa hku sa ding, kaja manghkang byin ai shaloi gaw i, manghkang pru ai ni grai law ai i, n mai, ga pyi n shaga hkat mat wa du hkra byin ai. Dai gaw hpa baw majaw re ngu ai, gara hku galaw ra ngu hpe, loi bai jahta dan ya rit. Da business partnership, alliance, i franchise, shi gaw business a ndai business strategy gai law ai, i. Ya anhte upama ndai maigan ni hte ndai wa na ni pawng yang gara hku i, franchise hku i, alliance hku i, partnership hku i nga nga. Partnership galaw hta i, anhte n mai a na i, uma ndai nang gaw gade ram bang ai i, nang gaw gade ram bang ai, ndai nang gaw gumhpraw shaw, ngai gaw skill shaw ni mai lai i. Agreement adiga gaw ndai bang ai bung ra lai i. Nang n bung jang gaw, nang ndai agreement gaw i, n ga lai, agreement la na ga yak ai. Uma nang gaw gade percent, ngai gaw gade percent, i, bai na trust gaw grai ahkyak ai, i. Kam hkat ai. I, kam hkat ndai gaw grai ahkyak, n mai maw sha lai i. Kaka mungdan ni pyi naw ndai gaw issue nga, i, business partner lai i. Galu kaba sai ni pyi. Pyi naw, shanhte pyi naw ndai awng dang wa sai nga jang, i, myu minti gaw gaw re, i, n chye sha galaw gaw gaw re. Adiga gaw trust rai nga ai. Nambat lahkawng gaw ndai limited partnership ni nga lai i, limited ngu gaw nang gade percent de sha gara ram du hkra mai galaw ai i, ndai wa gaw she gaw law gade ram du hkra mai galaw nga i, ndai ma 5%, 10%, 50%, 60%, shi na input hta hkan nna, anhte gaw agreement mai la lai i. Bai na agreement la hta mung na yu ta ra, honest ra, trust rai ra i. Uma nang lamu ga shaw ai, ngai gaw business galaw, gade percent hte nga ni i, anhte gaw, dai kata gaw, anhte gaw agreement nga ra, shareholder rai nga ndai gaw i, dai hpe anhte gaw lawm lawm n chye na lai i. Dai majaw ndai finance hpe chye na ni gaw, ndai loan mai la, loan la na, nang ndai business hpe na confident nga sai i, dai a jang gaw gwi gwi hte lu galaw i, gwi galaw na anhte tawt yu ra, uma ndai amyat pru na i, n pru na i, ndai return on investment nga i, anhte IRR ni chye dawt ra, ndai payback period ni chye dawt ra i, ndai assets hpe gara hku tawt ai. Dai gaw finance lai i, liquidity gade nga ma i, liquidity ngu ga ndai assets gaw, ndai quick assets nga nga, ndai current assets nga nga i, ndai hpe ndai gaw, assets gaw ndai gumhpraw lawan mai tai, gumhpraw gaw quick assets nga i. Dai gaw na ndai bond ni mung, ndai mung quick assets gaw rawng ai i. Bai na inventory system ni, anhte gaw accounting ra gaw i, dai chye tawt jang anhte gumhpraw gwi gwi hte mai la na i. Dai gaw ndai financial management hkan, accounting hkan, anhte gaw dai chye na ra. Dai chye na jang gaw, nang gaw loan ni la na i, ndai, uma nainganda na cha ai i, cha, ndai loan ni ngai nga, microfinance na nang la le na business mai galaw ai. Ya anhte gaw, anhte myu sha ni gaw, lawm lawm gaw, ayin gaw lungseng hprang hkan na lu ai law ai. Dai gaw, ndai business atsawm n hka ja i, lakam ai hku nut kau kau re, nmu hku lai. Nmu hku nut kau kau jang, galaw sum dat jai, ra wa bai pawt, ndau bai pawt. Rai jang, n awng tang jang gaw, gau pawt hkat ai i, rai jang bai bra. Adiga ape ayu mya ra n ga lai i, mya ai hta ndai fair byin ra ai, justice byin ra ai i. Uma nang gaw mung n galaw nang she ga grau bai la jang gaw i, nkau mi gaw, uma, na na salary ma la i, she gaw ma la, na na ndai mu galaw ai, marai bai, marai mi hpe replace bai galaw yang mung, shi na salary mung jaw ra chyalu lai i. Dai ni gaw na hkra anhte gaw tawt ra hku nga. Nang gaw na na businessman re i, salary ma n ra jang gaw, nang she gaw bai la ra sa ai, n re i? Dai gaw na, ya Elon Musk gaw dai hku na, salary n ra ai, shi business shi awng dang galaw ai, rai timung grau wa la ai, ndai she gaw bonus gaw wa la ai. Rai jang gaw, shi gaw ndai, dai majaw shi billionaire i, the richest man, richest man tai mat wa, tai mat wa. Dai gaw shi na hta ra kaw na rai nga, she kaw na rai mat wa. Shi na she bai shi bai bai mari mat wa ni nga i. Dai majaw, business langai gaw, shi gaw ndai, nang kaw na ngai salary n la ai, upama, ngai gade percent increase lu galaw jang, nang gade ram jaw na, i, she gaw 1 percent, 2 percent jaw na. Strategy gaw amyu myu nga ai, dai gaw partnership ndai kata hta she san ai, ma, adika gaw trust byin ra ai, ndai honest byin ra ai, ye, ndai financial statement hpe ndai gaw i transparent byin ra ai, ndai pe a yu mya ra ngu ga lai, i. Ngai sa, ngai sa. Ndai nang mung galaw, ndai wa mung galaw, nang mung n galaw, gumhpraw bai gau la ai ngu gaw n htu. Dai anhte gaw nau a na hkat ai majaw rai, i. Nau a na majaw ndai gaw, business a gaw business a rai, friendship gaw friendship a rai, i. Lam mi gaw na hkawt tawn ra ai, i. Dai ka sha wa anhte gaw n rawng shi. Dai htunghking naw anhte shaman la ra, i. I, dai naw shaman la ra. Man dai, upama ya ngai nkau mi gaw, i. Sen htu kaw na hkawt, sen htu kaw na hkawt ra le. Kwati kwati sa wa ra le. Nkau mi gaw, hpa n ra na re nga, i, jai kau dat ai. I, dai gaw pyat na dat sai. Dai gaw na gaw htwi hkat sai wa, i. Nang hpe n tsun ai. Dai gaw, shi galaw dat ni gaw hpa n rai tim, nang bai myit la wa, oh, ndai wa ngai hpe maw sha sai nga, i, ngai n chye pyi gade ram she n galaw a tawng. Dai gaw na hpa, law law mai myit wa la, i. Dai majaw nang la jang mung, i, ndai myit atsawm dawdan na la, i, permission la, i. Dai majaw she hku da ni tat tat, ndai finance management ni tat tat, rai yang gaw, grau hkra ai, i. Dai majaw finance knowledge hta mung anhte investment mai galaw ai, sa, ndai finance, ndai knowledge skill provider, financial training. Ya, Yangon hkan e gaw ndai kaga company htawng timung, i, ndai salary ni, ndai income ni gaw kaga independent i organization, finance group kaga service galaw jaw ai ni nga ai. Dai ni hpe manage galaw ya, dai ni mung nga. Dai ni gaw finance gaw bai n tawt ya, shanhte accounting sha bai galaw ya, i, finance strategy gaw tat tat bai soi masha shap i mai hku nga i. Masha shap mai. Yang gaw tinang manghkang n byin ai le i. Oh, dai. Dai service jaw ai ni mung nga ai, ndai finance, ndai salary, ndai gumhpraw lu na management atsawm n chye jang gaw, dai ni mai shap ai ngu nga le i. Dai gaw, ndai kai nga, kai nga ya, lu ga de nga, anhte ga de timung nang n nga shi. Dai hku mai sa wa le, i. Dai agreement gaw myu myu hku mai law. Dai law, dai law, mai sa, mai sa, chyeju kaba sai.